ke sole fobi nyin ko men ba kono te nyin banna salo men ba kono te man din gol ya to la ko ba ko banna salo bara tariko fango namira mo si dingraf sabale jubeje wala tawhid atalla kalal kilimbaya ani fulanjango mo men boko mam Ibrahima ala joya allo ala jong place oto anin Ismail men ma dingote dim de wulu fama si alpha la kawta nyame ani sarata mun keta musoti bari ayake noma ana la nyino ka lafta nga nyin dulala jube fo bitun sa lonko mol sa lonko yarafan it mol kanyin kir men be kenyin le ankola sababu mu nyineti asulo mu nyineti ñina fana ya sabu bi dal lafta nga wala go mole ñu mo fasare mo man nga kamba fasaro igal ko na fasaro ke nyame ngani fana fasare wala bi ya ustaz biton ite ustaz Omar Bunde ini ustaz Ismaila Manja anin kandafe altamuru altasub assalamu alaikum alhamdulillah alaji Ismail anin nabadi ma kandafe kuli ngaje ko oku sabo akuma yata bakente fe walem alfalu ye yaka annabila Ibrahim fondin kele yaka Ismail futu musol si yaka Hajara ni wakata nun abebete ala bak annabila Ibrahim kitabu dol fan katola imamul muwahhidin majazan katu imamul muwahhidin huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mol men no ala kilim bayandi ya mutakilinti bambanta je bake womu ila nyata ko mu kilalati sallallahu alaihi wasallam bari Ibrahim ala bambango kamma ani ala kila ya mari nyamin ayya ka Ibrahim ala wa kamala dolka Ibrahim tola fan ko atelem ala nya silan nalla nyatom koti atelem ala kilim bayan man satalla ala kilim bayandiro bambandir ladu nyatom koti Ibrahim ala bambango kamma o kamala asibeteya ngamira asifem fo baadi ngol Ibrahima la daji koto anala tarikhu Ibrahima la tarikhu na ati kunna ni minute dan tankono ani Ismaila la tarikhu Hajara la tarikhu ani lengo ni lengo men kafa dalil jamalati na akafa ngamira asibeteya kilin si kumaje natarno wato sadino fan nsi sawun nsa fo baadi ngol ninna baadi ngol bota makka inata murum nyanta mu nekeleye nyante bendu na nyaadile kato aketa kaba kuwoti ni misil mo tata maka ay naful babo ay na murun kana banko kan wonyon nafulo e bokko tanke katambi wala akata jakaloti moye bo hijo la fanan kila ko hijo mu jihado lati anim bata ba ay na badingol ya batandi katambe maka batala konton dironi nyoje la mente banna ngamina ñi bu fannete men min minitol yasinu de nun si fenke jeto si sawun jeto sañi woto al kalima kuma kango ñing abebulu alaji Ismail bismillah jazakallah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin muhammadin ibn abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd badi muslimolu akata ñe kontane kuti kana murun alfejang bi nin ala kiti tala min ye programme folo ali ale be murundi nan nyokan ke ma bendi alhamdulillah ustaz ma be mbuljan ustaz bum jeng anin kanda fe koli nin minga programme kumas a fele programme kumas dula mbadima amam funti barsa nga funta Muhammad Amin Jane be kafuta nyola ala la kiti okam dobiye bi ni ala kiti tala kacabe dialal be badin lamoyrlal kontona min ya lonko e ke lamoy nyim programme wala wati ani akana famin ke be jayila ila lamori nyanyi malula banko silalo ani minu be banko e bantala banko fondin kelu banko alfalu musolu kelu be na kontondir nyima sindire ko sasi ya fonyamin bi kaca asekeno nabillahi Ibrahim ala tarikoti mi ya lonko itolle nyin sila nyima wala silo mi ya lonko ala ka fonye ko alfa ma Ibrahim ala silo olam mi ya lonko ala ya tola muslimiyal oto kan
sila ñima min bo koñin atele ya folo atele mo a ñaton koti kila sallallahu alayhi wa sallam abulata atele no kan ala ka fa millata abikum ibrahima wa huwa sammakum almuslimun alfa ma ibrahima la silo mi ya lon ko ala ya altola muslimul to kan be lamayla lu jayila mbay tandila lako nabi programo abe kafula nyindin kiraleto ibrahim kisanin nemo bay atelmo annabiyo molla sumoti birin abota nabillahi nuhla katun alay kumbara badalle dan min ya lon koy ka foye ulul azmol fanka dun kelu kabo annabiyo molto e follow mo nuhleti ala nata sawnga nata ibrahim to kana nabillahi musa to kana nabillahi isa to kana muhammad sallallahu alaihi wasallam ñinulom annabiyo moltimi ya lon ko ala ila dunolu kuliyandi a warata bak ila dunolu kuliyata woto wo kan leyam faalalu minnu ka leyamo faa e ka fa kila la sunno le kan ala ya yamari sunno min noma sato la kabo mfama ibrahim ala siloto ñin sunno wolem ñin tikko tumo minna nabillahi ibrahima siyo tata fo sanji keme anin feng aman dingo soto ala musu fondin siro mi ya lon ko ka fay sarra ani min bota iraq kana misra wo misra man sake annabiyo lunta nini la muso dunta kan wo muso wo la wo tilifolo abe kela tele yati sara ani ibrahima bota iraq man sake jawala maroko to foy fundita misra anata yitandi man sake la ko abare musulum yo muso nyim fango anata mansake nata asojo muso wala be sarra do ko wala abala fata ke itolbe balutale foy siyo bina banna iman din soto abala fata ya kai ko nyinta ise o kela muso to fo ala se ara je din wala je ka bi man din soto te bal ko usas ka fo nyame muso le se ya ka sarra la ay ngani nyima min anata annabiyo mo nyin anata la kumota ay jomuso nyin anata futu alhamdulillah ala ya haraje dingola je ka fami ismail wo ya tara muske ba nyin aman din soto barala ngani nyima kan ala malaiko lukki kata fenke nabiyullah lut la mul halak sadum itambita ni moro yala ay bunya la mi yalon ka warata inata itandi ala kontol manke man andiri ya sute ko woli buka domoroke anata silango sot alon koy manke adama dingol inata la muso sewondi dingol mi alon koy ka fole siak lon nan la kambe wa kan muske ba nyin asiyo sanjitan konon to wani fe wala sanjitan nin fe ala nata haraje dingol ala ngani nyi makan muso nyindo asina sina muso din soto si kiti atela sabu nyima hangani ya nyima kan anata dingo soto lonna la kambe ngokai ka fomi saka ismail abadi ngol bisire mam tan abari je akuma ya tabaki yara fan sina musolu e nyantel no ye nyosa kayro bilwasike e nyantel no ye nyom para ngani yo ngani ya nyima ala yakele ismaila wulu wo kola ala nata ala wongani yo murunda te ka fonkan wallahi hanka ay ishaqa wulu bari sarata ala ya solade ala ya sobak ishaqa la wulu wo kola al be feleten kan ka koli muhammad lami al ya karan annabiyo mol israil alla annabiyo mol jumane sabe konteno mota kontela be ma mamari ngol wallahi wal be bona sarra la karo wo baraka kilima kontela wallahi ala ya hani bi wo baraka kilima kontinetale woto ali ngam fanda hande ngani yol nyandi sokana sakona futu musolu futu musu fulani ya lon ko ibe korda ko ni be denta ke killing i dingol denta fa killing ila ngani yol si nya nyoy wallahi ajube nyi musu fulol alay barako min ni tata baitul maqdis saratul bije yeta makkatul mukarrama ibe hajara le tarala je hani bi
ni sate fulolu jube abi ibe nyami alhaji lalo o sasi e min fo ay min fo to nyaalo muske balu ise langani yolu seneyandi ila de mañol fana isa kata ila ngani yolu seneyandi ila kebali ni nyin ke dron kayro le be bungo kono kayro don ne bije nyi musu fulolu musol nyante ya kala wa ning aketa woti fulan jango wala mo dingo li nyante ya kala falu la ya maro la ke noma ntolu fondin kelo na falla ya maro noma ya mar noma satale te keri min se kolea ifaye lo ako e kombe kanatela mlafte falal adite alon ko sobelom nyinti ikaye ko ajibe alay ya mar min ya tamandin teto ibn tara la sabar la lekon if alma tumar satajuni insha Allah min as-sabirin wato alfal fana ise hakilo to min ala temade ila dimba Allah kuoto adun ala aka alfala gibe bakede ala dimba ala kuoto adun alfa sobe abe din sobe le dilela momin sobe ya tay ini ala tema ya kanta ala be din sobe le dilela nabi la ibrahima silatani ala tema ala bala fatai dingo di ala la sio la bango to ka jibe fo dingo anate ala lafta minna ay jarabo lakan wati o wata ba si bondile yindingo kanate din kilo mi yalon ko isi o tata sanji kemenin fe imam fen soto ala dingo di la kanase akoyo ka kanate imam wotuno je sondo mo kono foi pareta e dingo samba ite la kanatero ke ala nata falibul ko sasi afoni amin ay dingo landila ay muro saba kangoto ala nata falinga ni sajio la woto wo sajio min tolunga ala ya kenye bandale yangoti ay kanandin dingolu kanatela katunda keta tenum be gida fana be wala keda bari ala ya fo ibrahima ko jarabolo min koleyata ay ala la jarabolo ay noma sata asabarta je wala yatinna ala ko nga jarabile ay jarabolu nyino ay timman ويجب على إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن أكو بيرين إماريو إبراهيم جرب كما كان ولا بني علون كي كلاتا بلاتي بينو كاي بيتي من وتفالو الفال سياك إبراهيم ولودي مولو سياك إسماعيل فتو مسكيبالا ni futu muskebali سياك سارلا futu musu dindi wali seyaka hajara la kuma be nyato jilalo men kala sa ngalong kanda fe fanam bijanne bare si badi mon kalam dan ko na kafunyo malami ni yalong ngami fodrong ngani wate mu kawa ku fennete me programme yelle wate men ko wate jambat ni baji la ben fe janni mi be hanin namunam funti ala ya nati ni apele siren dala jam bidum kanda fe nyato sinen ngalong malami fanan si dumandim fo aywa bismillahir rahmanir rahim kasani kila ma ko la ni ala tento be badi mul be kontonna naka fu ñu min folo tambeta mini diamo ke berim ustaz bunje kata ustaz ismaila manja o ani muhammad lamin ni ana ke nimbe na diamo la kata de alaji salalo ali ala tento min ke aninga nemo ni kila ya sallallahu alaihi wasallam mun ta ko o yembe wasala ala mala ye ala nemo fotan diama ko anyanta kala nyama ñin ko la akadang se ko bati ko Allah taala yang bendi jang na min program ni to la nga follow jang to ko lu kenya na kana dum ay ko lu bondi nyama do man jamu da ta nyani na nya kenya bari do han be ala ni ku ko la da nyam mo keta minti wala mu nyinte ku ba sabale be nyokono kaja nyin ku sabo nyin ibe sumo mu ku kilineti bare kili wo kilina man fo amunta dola fo te ngindon wasala salam kay wo ali halo kam comme banna salo min mba kono tem bi dana nga nyat le nyimin na ten comme ndambe wala ko kacala la gila na ta foko nsi kacala ko ala lasilo wala ala tarikh wala wodi amo kono sawde bun jeng na ta la sabale chodi demi ya lon ko ko fon salo fon jaato mo ko lelti amunta sababu kita walet fulo ngalon ismaila kule lata kan afama ya malle jita kan muso min keta nyinu min keta ismaila bamati ni be mu meto mu moleti min lon ko kule lata kan fonsi wulu kisi bede ke ngajube
bayri alquran o wala nyin hissanyin adana nyin kissanyin nat nga jubi alquran mo fenneti melon ka biga ku fa censen hanni nga tara akodoron akosulo hanna yede wuda malato nyandere ngalo muni yatin alquran ko sulo kabirin alquran o ibrahim al qissanati ko min biji yalla fitale muhammadu sallallahu alaihi wasallam asi futandi ma bayri numul tar nyanda tar la nyoko nyala fo janding ala be fala jandim be be ngin duniya boyala folo nyil ismaila mum mulati mi ibrahima mulati mi anon ko atele mu annabiyo mulu famade ikafu nuwe ko sheikhul anbiya ikafu ibrahima abul anbiya nyin ibrahima bering allah taala nyin jarabo la kan am dako ka jarabi fa bakala fa kala ko ismaila fa nyami anata je ko ayake wo mulati folo ndulu sa jube mbe min taala woto wala munyinde ko kusidi antul yenye wunyeranting nin allah taala aye yamari akolan sa ce katambi nin dum fana ngadi ya tan nyewunya nyama nin allah taala fatandiro be hana se denye ko lioni sukuro nyantale nga fata ko kolla nyini atena nabla ibrahima ala la fitale pour ataya lonne nak mune be kala natijate naye akoy ibrahima ko idingo fa ala ya lonne mune be kala bayri ya lonne ko anabla ibrahima be wallahi do abati manlal bara sila nen ala ya to ate damala londo to amma fondoliye nte yakano la kula to moy kudo amunda ko nse mimutano ngaja bayri harmadiya be dandi ko min to le munyindi ku fula ya moy waran yaje wara ya hakili maya nimman nyinje ma moy ma hakili maya akamunda ko nte ko nyin nda a nte farano la waran don ta kenwala nyini adina allah taala ya qisanyin ibrahim la kuwa ka danya min hanfo abotana iraka kana fo kafuta palestine hanfo nyin kul be mu meto gara fo kafuta maka nza hakli maya bedate nga bula noma ala batoto nkana bula noma bayra man kuke min sike ate ala soke kute woto anabla ibrahim ay kul minu kennas islam moye yamar ala dino to ngalo ko no mangeke barende yamara niaje ismaila fulo niaje aba fama la yamaro batula annabi mu ya bije nyawonya bare kule fanan keta min kuma ya tabake niyatina annabi ismaila ay afama la yamaro mata tumo minna kay allota la kay ko lafdale nakambe kanatela bare isi miro dinaite muneje kabirin ayo fa yadron ismaila ya long dingoni mfate mo hako min bije ismaila hakulata da wala kan folo ko onte kada nyawonya nyama min kadi amunyiten wala hako wartante kan dina nte be nyawunya nyama wala mu afamati birin ismaila yo wolon ay halon ko gafo ko do minna hakko wartante kan mfama ala ta kola ay mi mo fo nyanda wala kala aka olta aka ko bismillah baba mi mo min fo doron mbakela adun ala ya yamar minna ake ikana hakil ko sudo je bentar la ko mbakan anyamal kulur bet wala wasabude bar ninga ya tara ismaila tutaje la ko adi ada nyamin annabi ya kafu ko mfama annabi moti wada mama wasa katunga ya kalam taku nuhu adingo dol solo je min yalon ko iketa alama wolu kanda alama wo kanda ko ay ismaila kanda nyame odo badi wolu kuluro kuma ya tede pour dingo salon ko nyimmin kay dem nyida mum famati nyimmin kadiam way wala mu nyinti ni man ala long ite fama lon nola ado ni me fama long ite wandi fa lon nola ni ma wandi fallo ngai jala balwo manyanda kala ngin dunia kono ala yalo wato bede dere dum bari mo be siare c'est comme ça c'est ngidi bari mo la fo ustaz ni bare be fanan tent la bakale be jeel amuda tarbiya yewo ko ma bakale bak nyine mu kuti min sahata pandu mo famo dada fennamo ismaila ya fa to nyala yelo barakama ne ama hanna mango de dar baka ka gete ala barbidon de daro fanam man kasiaje sane malamin ngaje ka chatam jam fata do manding janni bina itu na ka cha ko mol minute wala mo nyi ku sabote benyim banna salo men kunna atare ko sulo famu munet ku sawal tataje tawhido imam ibrahim na take modmen ala la ko ya kumpanum baka ana ta danken yasu awo ko le wiste fana ta danken ya basuto ala ya kanata la daman sola man so fanan ko mbad nga ko to go ka kere to ka kul nata kulla kam men ko leata atu bana hanim bi ala tawhido bambon kamala ama bay to adum kanate bitunga munte ate imam ibrahima ismaila anin sarata ni mo sabo
be ko mu tarikolti ni l'islam to ni nyim banna salo be sab be nyina kunna yentara nyin kacala ko malam betum bismillah alhamdulillah rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim qala ta'ala fi haqqi hadha al-eid al-mubarak inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar badi muslimul konton qolanin atul alfalu karbi amanjarantenga kontondro siandi anin fana hani diamo fon ni ala sondate siara bak kan bi nga alfa bal bere kraben ni jamini anan ko ni be famadala wolmite alhaji laloti anin al ustaz alhaji muhammad kanda fe kole oto kamala be tentro murundila na ustaz ba fana kam min kata sayyid ustaz omar bunjen anin ismaila manjang ko nyin lungo wala mu banna saloti lunno mati mi alan ko ala fismante ya mota be kontilano bar man satalla e min fo kado man din joko soto don wala mu nyinti ko ay nyin soro jindi nyin lungola bunya kamala ka fo kilaye ko fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ko ise nyin banna sale anin fana isle yang faje ole yang fa ma min keta sayyidina ibrahim ko min altara min kumo kono atele nyin ta ka kenye sunnot pro mkalle yang fa oto nyin lungo e ka fa tele ko banna salo atele mulungo ti lungo mi yaron ko muslimul kabben wolum ke bulo di nyola ibe nyo kontonna iba fala nyoy ko kullu amin wa antum bi khairin muslimul itele la samul diata itele la jamano diata bulo layla kulo kan mandin soto nyanta min dila muslimul bilam yawmu arafat bilamu muslimul katara arfa konko kan lungolo mi yalon ko lumbalo ma alaya alala man saya akalanke ya be sutiyarin adama dingola bar bi alala hinante ya ani ala balafa hijilalu kan awarata bak ala kila sallallahu alaihi wasallam ya lungo sunna yandi purka sun moli min be arafa e bantale mantara hijo kono ako aka samfula junubole kafare nyintili kilimo ni ala ya mute aka samfula junubole kafare sango mi itambitala ni jina dum min kono nyintili kilimo drong ni asun ala aka wala junubo kafare madi muslim wala be wasila le malda na nyinanta tambitala min malo wonyama bari ala mabe ala mambe mabe la akanyanta lungo min fi adob yakata akanyanto la tilise ole fe wo tilise ole wala mtili konon to tijana isa sun ala se haraje ila junubo sam bumburu junubo se far kafara de min jina nyinno mun na kono to diate ka di alla mama lamin tamila ko mo be min kono wala mu nabiyullah ibrahim atele nyin sunna yankan pour le yanfa wala yanfa mun wasab ala dingo kanate min keta ismail bawo kanate lonnal walita ismail kanate nyaata dol ko ishaqalem dol ko ismail lem barantolu mbe min sabatindila wala ismail arkono la natindiro kan anin kila sallallahu alaihi wasallam kila la hadiso ako ana ibnu jabihatain ntelemu kana teri mo fulo dimoti o kana teri mo fulo folo nsalon ko muhammad arabolem andun arabol bota min bala wala ismail oto wo mu dalil ko to kaytandi ko ismail le kana tede oto nyin ku bal kita lungu min kamma wolungu lumbalet odon tol muslimul awajibi atambulu nin salo lungu sida nkana amta tulun lungoti nkana amta bidal lungoti nkana amta kuwo kudin salon ko na alfaba mi alon ko aketa ibrahimti adu masatallale ya marko al kilari ya mulu ali noma andon alsi ya kelani ya kanyanyi mala ne ga kon sai ya kela ya kanyanyi mala dol bijente ya kanole la walla wollo min ila khususiyatolti kul min yalan ko ye kirkir kila damale wala nyinti ko kana mol kan ka fay ko alen kinal kan yalla mota hande yakala la wal wollo mu yakaro timene an ko masatallahi wol bondiji bari ya marlo mu fewo fendi nyanta ngambula ngay yakela ngabule noma oto sedna ibrahim nil tembo menna nyin lungola bunya anala hormo a jarta e ka wolo dimo nyin kanate masatallala ya marlo kan oto sanin tolmin yanan ko be yakala la dalil jumale atin nan telbe program dol organize la ka fako salo salamu alaikum nyin lun kar ni salo lungo nyin program kar ani nyin program kar ka janjandi duniya kono ko wal anwas nimbara wo mu kulet me alon ko kana wol ke salo lungo la nimbara ya sa Omar Bunje ngamera fonci muru kacanyin kan ko tek mo jamal le babu alhamdulillah na badi wala kuma kan wala alhamdulillah nyi nyata bake nga kuma dol tombonje ni yalon ko ngaji ko kuma yatan defe ngamira kan defe kulle kuma do fo mi yalon ko adun tanna ay hakilo bulandi na karamo ba
la jaabir dola men keda cheikh al islam alhaji ibrahima nias dole ne ya ñinin ka ko banku kaari de ila alpha e ñine foko ate be le ngo fa lale na ya fa ay banko be wasale amanjar mo ko tan yele ngo fa aya banko wala nata ñinin ka ken din dole ya ñinin ka wala kay ko banku kaari misina bankol kan ila alpha banko la alpha wala yele ngo fa aya kankula ako mo kana le ngo fa ko tan ke ate ngani sitoke ala dimba yalla abanta Allahu akbar kaatu aya je ko leyem faamu tiñaaro le til sajiol men ko kannate million lem o mo tiñaaro da ka économique le boyndi la hawla wala ko kamala ken ni wonata ba yesni ninka ko silan alimu ne fo woto dum bari kan def kuliya sambanan na alfani na jabiro kan def kuliya sambanan alla diyamo ko no ayin hakilo jamfandi baki kamurundi koma wala min di ko nim waman ken denum ben dingol kannate la fo kan defilem fo ismail lam bari mo kiliya fala de ismail ko na taranu saji man kannate fo ismail la kannate ta donu mol men sonta ala la yamaro la ke yaka annabi la ibrahima la ke yaka kilala sallallahu alaihi wasallam denu be dingol le site musandi la banko kan ye kannate wokuma karo ni yalon ko ka hadama dingo ni yokuma ka ana yelo walakin saji wol yelo ka bon hadama dingo dun ka ni yokuma ka jata ko belale imaje kila fama la jamano kabiri la fita kannate la ya kuma kani nyonko mekeme kan ma din clip nyonko mekeme wala yatinna ala foko ndemu kanateri fafulo anam zabihain wala mu ismail te ani abdullah woto jamfanan ko korosi wo bije hadama dingo la kumaya nsi wo bondi je ko hadama dingo la kumaya mo kana tulum hadama dingo yelola mo kana tulum hadama dingo yelola kamo fa dalil jama kam mo man nyanna muslimo fala bari mo man nyanna muslimo tano fala adama di way yelo mo man nyanna bonna nabe bonna anyanta bonna dalil koole kan tonya kan wo fanan amari kuru yata nyawo nyama mo man nyanna yelo bonna luwale nyanta yelo bonna namira ñin tonya ñin dinkira kisi jama bi je men kuma yata baki adama di ko kuma yata le walati ni ñin layol be ka kannatay bari amanna tiñaro kama anata dadaro le kama ko en ustaz ibatu demande ustaz ma kan abate la min bangete abe wala fa nyama ko muslimu waran hadama dum yelo manyen bonna fonin ayatara ayela bon ko ke adu wayelo bon la fana amanga inde ka ko koyle kan damde fana yuri ko ite jo wode yo ustaz la fola diamu kono bayri mulu man sariyan woni luwa bo nyodon amunda luwa mu tuwa ko wala tin sariyan mu arabo kan wade akamunde ko taransilo na ko luwa alkana mira ka foga ko le ko foka ko ni luwa be damde wala nyanda mare fa amda ko sariyan o be wele ja ka ko la luwa sariyan o nyanda sariyan o to mu luwa le de amda ni bayil mana taw ko da to mu luwa le ni bar amunda ko la ko ni bar ka ane be ustaz man ko muftande de abaraka hadama di wala kuma ya ngamene be jeleto na hadama di wona ala kummaya aka dan tumo menna ala ya dandi damento hadama di wala kummaya dante jele to alla kumo fanu tabaki hadama di kummaya tabaki ala ya samba dawda nyanta futandi la jela bari na ko danta jenne dron a nyanta lola jele to adandulal so ay dandulal so hadama di kummaya ta nyawo nyama ya rafan ala batole kummaya ta katambi hadama di wala mo fawala wo fana mosi wo jubeje do ya fa ko no de ko ni ala la fitan tol la fita woto tol la fi fengola jaba baye al tol mo fulo do ya fu jele ko ala la yamaro na nata misi fere ka ngake hannata man la fika ke nyantala kake fatandiro adiyata nyi nyami ken diyamula ko kusukuro nyal akilo baka woto nyantale nga tuje ni ala ko ala tuje ko ibrahima yake nyaminu ko ismaila yake nyamin ko sarata yake nyamin saytano la fita ka tulunu ison nomolla bari ibrahima man som sarata man som ala anala musiyabe ismaila man som anala dindin yabe ni mu kuleti mi yalo ka ko mayata baki ustaz ni hakki bande ba nyasi nyin ko mo jabi nyandi ay mum foto ay même foto ko ken ngoy wala ko tegg wala nyinti ko ba nyasi ne ko leewol la fa amanke tiñaroti anno abika bankole économique tiña katu toña leewol men ka fa isiyata baki bari aka fa lum kilinne na fata lum kilin
lum keme saba anin tan woro nun lulu kono lum kilinne ala ye sunnayandiro ke ko misilmo si lema fa na ya sembo soto ni ma sembo soto amanke sunnoti ikan ako wobi ka économique tinya yalo mun ka économique tinya wolem ko mi yalon ko aka sayin kan lu fen ko kono ba ñes la ko ngole boy ako ko men ka sayin kan yawmiyan aw lungol kono wala ka économique wala ka tinya ayake bi sama ayake ayake sinin ayake wala ay senkan ko lokum kono lokum ayake wala kari wo kari ayake wala ka économique tinya an lema fanam ngamira amanyen na kanake wolem ko mi yalon ko aka sayin kan lu fen ko kono ba ñes la ko ngole boy ako ko men ka sayin kan yawmiyan aw lungol kono wala ka économique wala ka tinya ayake bi sama ayake ayake sinin ayake wala ay sayin kan ko lokum kono lokum ayake wala kari wo kari ayake wala ka économique tinya an lema fanam ngamira amanyen na kanake tora kuti adamadi won kan alhaji alquran kitabo le mi yalon ko ay kul bele ko yendi femo fen ndol ma lonno alquran o kono kilala sunno ya ko yendi wolem ala kuma kan wonna la ke barolu femo fen man koyno jeeto sahibol ya ko yendi le femo fen tuta koma jeeto lalimolu ala la mo kende balu imam fen tu koma e niyo beta o kamana ya fa nyamin ten la yukallifu allah nafsan illa wusaha ala man kula mo kam yalon ko amano na fa programme do to fan malon fa salo programme olem ka fako momo mano way atuje musol si kelu makoy ikana kampa layan soto baliya kamma dindi wol fane si wulu lalu makoy ikana sunu le wala fa baliya korda kono itolle be nyoma koy la de ni nyoma koy o manke drum korda be abe dulale la yukallifu allah nafsan illa wus'aha ni ma soto imanyanna kala kato sunnolem to nya fi samante ya baba kono bari sunnolem salodu o mo farloleti ala farla ya kola wajibo kola tunkumolem atelem tunkum fulan jangoti fan ate salo atelem tunkum fulan jangoti ate salo atelem tunkum fulan jango tunkum saban jango wolemu sumoti ka sunkaro sung tunkun saban jango wolemu jakaboti tunkun nani jango wolemu sumoti tunkun lulun jango wolemu hijoti ñinu lom islam wala tunkungol timini ya lonko alaye farlandi adama dingol kunna ñunu ye janala comme ko aya fo ñamin banna leyangola karola sunnolom min ñi ñata adala sunna ya amanke ko bali ko ya mujje saratoti islam imam malik e min fo dinni ke ba safanole dinni o safano nin tara ko yiri wabije baris ke ba sa fa baliya nole nin tara ko korobi je katon ate sarato kenyineti ko mo nin tara ko ibe sula la le yango asongola koro kam wata man sunnayete kun imam malik yenyine fo sa abaraka lafita dulamen ko indila dum wala nyinti ko salwato farlo walem kunkum walem bari mi mano anyama ya yamara le nyamin ankay imano wo nyama ibika amake farno wo nyama nya ko ten kenno ta isi nya ko ten kenno isi lono yesuji isi lono yesuji ima wono yesi isi sino yesuji fenkan ima wono yelay bulba karola imano mara karo imano yelay ko kan yesali nimbe alala yamto bije andu niyake anyama ibe barajo sotola ko momon de lori ankay woto kila e men fuka dinu yusrun dinu muswanayalati mbadi ngolo nimma soto ali ngam fanda handi andu ni ma soto fan itilatinna leewol ka fa ite memma soto leem faalalu wol nyentela leewol talala le ya natite misime ya ko nimmol soto ikana do moroke fo janni leewol be faala nin kama fuarol menu man leewol fa e nyaka na bo mola ni leewol fata isi so ye kude janni do morobe kala isaje ite me leewol fa janni be do moroke la ayatara memma fa ala korda subobe faari jetep ata fanan sa dum ankay woto nim memma soto wayi ala nga yam fa ñoy akana ke jaraboti nak banko kan asike koleyati misil mol kan ayatram misil ma ma koleyandi ñinne mun na yamaroti men mbadi la badi mulla
na yamaronte fan muslime ade koro kai afana man kuno wala katun ala ako la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ila nyinin karo ya tare hakilo be bantala aman tare la kumo kan wala ya tinange nyinin ka nga jabi muslime ala farlo lula tunkun wala min ya lon koy bulata nyono kan bari koro bunda de ala de aman dunu konel da mo kunna duno mi ya lon ko asebatande adum letaro nga letaro soto jam min botam mbadim ke e ka fomi e karan amin sharif touré ako akanyinne nyinin ka ko fo sada se mona fa mi ya lon ko jako farlayata kunna aman sona jako bol anin fana ustaz ako abe nyinin karo kala fona filo se mona fa no bang mi ya lon ko abuka farlo sale ako nyinno mala nyinin karo ti malon fo jabiro se kenoje malla ngamre ti sigi jube don letara de tumando bije se amari la hako dan fo ni alen ni si ayatra salo la porka mol boteje kata ay dinkra frale nyinin kame anan ko ifanuta bag an wol nyante kiskis lele ke fanunda e bag o kamala mbe ya marlo min kono wol mu banna salo te dron comme yayi tandi nyami se continue wo nyama wol min ko kule mi alon ko ala mandunu lan kanje mi alon ko kanan fambadan bara ustaz ise salibay karallal je min alon ko aliya ngai tandi jan ko sunnolem bar mos du salibayo ko topoto la na karo ati wati kilin salla anu akawo beke salibayo da malakam anu farlol min ba kunna abaka fen kewol kono comme nyin le tartiyo la ko na ko kan fa anu comme yayi tandi nyamar kono wala foko ma yuridullah liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu litahirakum wa litimma ni'matahu alaykum masatalla nyin dan donne danin telbul kad la finni nemo la dron anin kayro baren kana dunul warandim fa kunna sallum sal banna leon la karola bang warante dum ko karola bang warante kuku nyina munte ya marloti min sen fa ya marala nim badim muslimol nembara malamin ya ustaz ngamara sayin wato jamfata bak atani na minute nani dammal to saje ngamara nyanta damentu bamban na sani wala mu kafu ko ni lungo manke ni dia dammat ci alabato fanan kafu kol kono ci waran gajele ni ko banna salo waran sunkar salo dal o mutu mo le dron kabren atubab don katafo dance katafo bi de men ci ka alabato ke entel la jamano to bi ya ustaz wokat ngalo ka ke bala molle ci mol susundi fana hanimbi nimme manko kono ci nyen daira lu men ke kete wol fana ci ke nole ci adu nidia ci so je ci alabato so te ci warang alquran karam fana ci ke nole ngama nyanta mol susundi la wala ka wato be ata bak barbu wati dal yalon moli kila nyin kanu ko nyin karo men ka fundita ka tara me se yari wadi do bijay wara mune wasabu man satalla jabiro nati qul hiya mawaqitu linnas wala wati ala yin ne fako nyin kaye jeto ni ya falin dorom ni ya kunna falin dorom ite man kuki alaye wati ala ya suman ko nyin wati kare al nyin kenyeje banna salo fanan ala ya suman ko al nyin kenyeje kila biras na sorta banna salo aka fole ko nabara folo wala mbeta salo lale nabara fulan jamo menne lewa kannate lale nimbara saban jamo bije wala mbadi ya cokio sada bo ala to finkongo kama satalla to finkon dron kasali kilama e yi yam fam mole fanan ye toñerol men kela nu men tambitan ye mol dani yam fola fanan nyinne barol timi yalon ko nyantale ngake nga bambandi nyinne barol timi yalon ko a nyantale nga bambandi lungo kono ko ko tan bije nak mi yalon ko ya ma natal nu wato fantasi diagne wolem tulumo banna salo tulum sifa do bije waman haram bari alaji aketa kawa koti ntol bika tulumo keno men man haram tulum dari mo be haram mo tol nyanda tulumo bulala ba nyanda be le tula ka ntol bika tulum dari mo keno bari tulumo man haram je kila ya banke kila la hadiso ko sallallahu alaihi wasallam na aisha ako banna sallundo habasum kolye tulumo kenum bake wolungola habas niya moy habas do wolem ethiopia wotu moy tol mo fi moy katola habasiya do ka to tol yo bankole no mo fi bankol to no wotu e ko wol ye lumo ye tulumo kenum bake kila lota ke jube abe munyila kontano kamma e ka tulumo ke kila e abe lori abe jubela akon natal lota kila koma
pour te fanan se jube akonye ko fay lafite jube la ban kay ko ha akonye ko woto denden ko ma ikale yo fe ate aisha de dende kila ko ma aka yinu yo fe fokabirin afasita akon nata murum na bu ko woto banna salo ke fan se undi je nin kula men halalta adata amang haram bari habasin kullu tulumu kel dammale bi jeenum yalla ko mo balle be bulu anin tambolu ika keyi tan ni ñolam jeto taw misal fe training ke fam kulu dal ni kelo ado kila be lola be jubira ke kel dammale bi jeenum ni musol damma benta imam ngay bo funtindi imam bulu kosoke imam nendiroke don kilomi yalon ko nendirolem walla don kilomi yalon ko aka mo samba ala sokirola kule mi yalon fasiki ala da adatale bari tolla tulunya abika dano abuka da mu abika dano akule te masidi be ay tande na bek fonga kanyan dandron badu ngolo ning ustaz Omar Bun Jeng aning ustaz Ismaila Manjang ustaz Kandafe Koli aning ustaz Malamin Janele bem na le jang ning programme to be Ismaila Mane fanan konton na anin na badi la moy lal bebe dawada bitu ngala man na selsiala ya rabbi da banna ala hamme nyama ala ma ale ndel notinde nga kewanya fo na leon sinnafa leon falal fana ngalong si sarawlol ning kasam ko nankol dandalar isata ko ani dalana ko ndam afali assalamu alaikum wa rahmatullah